Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мээң студияның аалчызы дээрге бир онзагай база ындыг алдарлыг кижини бо хүн студияже чалап алган мен, ам таныштырайн. СССР-ниң болгаш Россияның журналистер эвилелиниң кежигүнү, Россияның чогаалчылар эвилелиниң, Тываның чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы, база ам чаа билгеним болза, Тыва Республикада культура фондузунуң даргазы болуп турар Лидия Херлеевна Иргит. Экии, Лидия Херлеевна, мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Силерге база улуу-биле четтирдим. Бөгүн дыка онзагай хүн болуп турар-дыр. Бистиң республикада тыва дылдың декадазы чер-черлерде ужуражылганы эрттирип, мырыңай хостуг үе болза бисте чок болуп тур ийин. Ам бөгүн силерниң-биле чедип келгенимге мен аажок өөрүп тур мен. Четтирдим. Лидия Херлеевна, ам чаа силер-биле интервьюга белеткенип тургаштың, меңээ ажыдыышкын болду. Мен силерни чүгле журналист, чогаалчы, шүлүкчү деп билир мен аан. Ам Тыва Республиканың культура фондузунуң, Тыва Республикада культура фондузунуң даргазы деп бир дугаар билдим. База-ла бо культура фондузу дээш чоокта чаа Москвага бир хемчегге киришкен силер. Кандыг хемчег ирги, ону сонуургадып көрүңерем. Бистиң Россияда чогаалчыларның литература фондузу 165 чыл оюн демдеглээн, ооң соонда Россияның чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл оюн каттышкан ийи хемчегни болза Москва хоорайга демдеглээн. Мен ам дыка үр чылдарда литература фондузун Тывага удуртуп келген, черле ол чогаалчыларның болгаш удуртулганың мени билири-биле чалааны дыка өөрүнчүг болган. Ол дээрге мырыңай чоокта чаа сентябрьдың 18-те ындыг Россияның улуг хемчеглиг чогаалчыларга конференциязынга болза киришкеш келдим, байырлыг хуралга болза киришкеш келдим. Аңаа чүгле Россияның чогаалчылары эвес, даштыкы чурттарның чогаалчылары-биле харылзааны тударының аргалары катап тургустунуп келген. Литература фондузу дээрге ам кажан Совет үе буурап дүшкен соонда, ол организация болза база хамык өнчү-хөреңгизин, дыштаныр черлерин, ооң соонда чогаалчыларга акша-көпеек талазы-биле дуза чедирер, ном парлаар ындыг аргаларын база чедирипкен турган. Ынчангаш катап эде тургустунуп, эрткен чылын чаа даргазын соңгудувус, отчёт соңгулдалыг хурал болган. Аңаа Коноплянов дээр чогаалчыны болза соңгуп алган. Ооң соонда бо чылын юбилейлиг чыл болган чогаалчыларга бо ийи чылдың дургузунда ийи катап Москвага баргаштың, черле чогаалчыларже кичээнгейни угландырып, чогаалчыларга черле ачы-дуза чедирериниң аргаларын, эрге-чагыргада органнар-биле кады ажылдаарының дугайында хемчеглер катап тургустунуп эгелээнге, мен аажок магадап, ол аңаа чорааштың, ол улуг юбилейге чогаалчыларның медалин база алдым ийин. Байыр чедирип тур мен. База көрүкчүлерге чугаалап каайн, Лидия Херлеевна сентябрьның 24-те мугур харын харлаан чогаалчы. Байыр чедирип тур мен, Лидия Херлеевна. Четтирдим улуу-биле. Кызылдың педагогика институдунуң, ооң соонда Горький аттыг литературлуг институттуң литературлуг курстарының доозукчузу. Баштайгы бир дугаар шүлүүн 1972 чылда «Дамды» деп шүлүктү чырыкче үндүргештиң парлаан силер. Шын-дыр бе, Лидия Херлеевна, чүнүң дугайында шүлүк ирги? Тыппадым мен ол. Ол «Дамды» деп шүлүк болза бойдус, кижи, ынакшыл дугайында ындыг философчу утка-шынар-биле бижиттинген шүлүк болур. Ол ам чогаалче бижип, чогаалче сонуургалым оттушкуну оон эгелээн деп бодаар мен. Ооң мурнунда ава дугайында, Тываның аныяктарынга база ол шүлүктү база парлаткан мен. Ынчан Тываның аныяктары солунунуң чанынга литературлуг чечен-чогаал каттыжыышкынын Салим Сазыгович Сүрүң-оол 10 ажыг аныяк студентилерин чыып алгаштың, ол чогаал бижиириниң аргаларын, шиңгээлди база биске берген соонда, аңаа кирген ол Салим Сазыгович Сүрүң-оолдуң өөреткен ол филология факультединиң студентилери шуптузу алдар-сураглыг, билдингир улустуң чогаалчылары апарган. Ынчаарга бо чылын Салим Сазыгович Сүрүң-оол болза 100 чыл оюн база демдеглеп турар. Ооң чогаалдарын база суртаалдап, бо кожууннарда болза чоруп туруп, бөгүн база ындыг каттыжыышкын-биле агролицейге Лидия Хорагаевна Ооржак база удуртуп эрттирип турар, Хемчегге база баар деп тур мен. Чүл дээрге бо Салим Сазыгович Сүрүң-оол дээрге тыва чечен чогаалда бодунуң черле ол арыглаашкын болгаштың амгы бистиң социал амыдыралывыска хамаарышкан чүүлдерни баш бурунгаар-ла бижип каан чогаалчы болуп турар. Ынчангаштың мээң ам бодалым болза, Салим Сазыгович Сүрүң-оолдуң өске кадай «Тывалаар кускун», ооң соонда «Авазынга даңгырак» дээн бо номнарын болза республикага шуут тура дүшпейн, номчукчу конференцияларын чер-черге эрттирер болза деп ынчаар бодап турар мен. Бистиң ам бо хүнде-даа бистиң ниитилелде черле бо берге айтырыгларны ынчан ажырып турган чүве, үндүр бижип турган аан. Ол дээрге кажан чогаалчылар ам бурунгаар көрүштүг, черле дем Расул Гамзатов-даа болза 1980 чылда «Төрүттүнген уруглар 2000 чылда кымнар апаарыл», ооң соонда дараазында векте төрүттүнген уругларның салым-чолу кандыг болур деп номну бижип турган. Ынчангаштың чогаалчылар бөгүнгү амыдыралды бижиир эвес, черле ындыг бурунгаар өттүр көрүштүг, мерген угаанныг улустар болур-дур, ынчаар чугаалаар бис. Ындыг-дыр, ийе. 1970, бо бирги шүлүүңерден тура силер доктаамал шүлүктер чыындызын, чогаалдар дээр бе? Чогаал чыынды номнарны черле үргүлчү чырык чүве парлап үндүрүп турган силер. Оон аңгыда мээң сонуургап турар чүвем, орус дыл кырынга база номнар үндүрген силер але. «Аас-кежиктиң 7 граммы» дээр бе? Ону канчаар очулдурар? Дая чечээ, мөңгүн суг дээр бе? Мөңгүн суу дээр бе? Бо номнарның дугайында база чугаалап көрүңерем, орус дыл кырында номнарны, мен ону сонуургап тур мен ийин. Ол ам Енисей кырында ушкан хартыга дээрге ам бо ол ында болза орус дылда колдуунда шупту чыынды парлаттынган, а мээң шүлүктеримниң очулдурукчулары Оренбург хоорайда, Саратов хоорайда, ооң сөөлүнде Москва хоорайда болгаштың сөөлгү үеде мээң эң ол сонуургалымны оттуруп турар очулдурукчу болза Икир-оол Маринович болуп турар. Ол ам шуут бирээ орус, тыва дылдарга бижиир талазы-биле, оон бо чогаалчыларның ыт-шимээн чок чорааштың, хенертен салют адыпкан дег, бистерни шуут кайгадып турар бодунуң талантызы-биле. Ынчангаштың Икир-оол Мариновичиге шуут четтиргеним илередир-дир мен. Чоокта чаа база мээң ол 70 харлаан юбилейимде боду бижип алгаштың, дорт очулганы литература дылга чорудуп турган чорду. Бисте ындыг талантылыг улустар бар. Ынчангаштың хөй-даа эвес, бо мындыг кижилер болза кичээнгей салыры чугула-дыр. Ол улустарның база номнарын, очулган номнарын база парлаар болза эки-дир деп. Ылаңгыя ам мээң бөгүнгү сагыжымны аартып турар чүүл болза, бистиң Тыва Республиканың чогаалчылар эвилелинде ийи чогаалчы болза Украинага баргаштың, ам балыглангаш бөгүн чедип келген. Ол Икир-оол Маринович болза шуут дыка чараш очулгаларны кылып турар орус дыл кырында. Ооң очулгалары болза ам бо интернет сайтызында чоруп турар. Ынчангаштың тыва чогаалчыларның ат-алдары Россияда база дыңналып эгелей берген-дир ийин. Эки-дир але, солун-дур. Лидия Херлиевна дээрге «Литературлуг Россия» деп сеткүүл-биле бе, Сибирь федералдыг округта тергиин дээн 50 чогаалчылар шүлүкчүлерниң санынче кирген. Шын-дыр але, Лидия Херлиевна, байыр чедирип тур мен. Ону база бир дугаар ажыдыышкын болду меңээ. Мен ам 1998 чылда ол Сибирь федералдыг округтуң 50 шүлүкчү чогаалчыларның аразынче кирген деп чүүлдү бодум безин номчааштың, ам кижиниң ол парлалгаже үнген чогаалдарын ынчалдыр шинчилеп көрүп турар улустар база бар чыдыр деп, дыка сеткилимден өөрүүр мен. Чүге дээрге 1995-98 чылдарда мээң ол очулдурукчуларым мээң шүлүктеримни кежээги-ле шүлүк бижиткештиң очулдуруп турганнар. Ынчаарга улустуң сонуургалы ол очулгага дыка улуг турганы-биле мен база шалыпкын кады ажылдап турган мен. Ол очулга түңнелинде ол литература институдунуң чанында чаа-ла парлалга студиязы хевирлиг ындыг чүүлдер ажыдып алган турган. Ол мээң дем ол «Мөңгүн-Ужук» деп орус дыл кырында үнген номум болза бир дугаар ол парлаанын чооктап чавазын номчуттум ийин. Артында бистиң ам бо Тыва Республиканың чогаадыкчызының номун парлап үндүрген деп, ол база дыка солун медээ болган. Ооң салдарындан бо харын электроннуг бо четкилерниң дузазы-биле ол парлалга дыка дүрген тарай берген болган дийин. Мен бодум билбээн мен, ынчангаштың черле мээң ол чогаалдарым Тыва Республиканың парлалгазынга дыңналбайн-даа турган болза, Россияга шагда-ла диңмирей берген турган. Лидия Херлиевна, күрүнениң телерадиокомпаниязы, Тыва телерадиокомпания 30 чылдың дургузунда радиога ажылдаан. Мээң сактып турарым-биле болза, «Шагаан-Арыг», «Шагаар-Арыг», «Күш-ажылдың кижилери», «Улуг-Хемниң чалгыглары» деп мындыг дамчыдылгаларның автору болгаштың, дыка хөй чылдарның дургузунда бо дамчыдылгалар болуп келген. Бо үени база бичии сактып чугаалап көрүңерем, Лидия Херлиевна, силерниң ам чогаалчы кижиге радиога ажылдаары база силерге ам эмнеттир берге эвес турган боор чадавас. Ындыг берге, ындыг белен чүве черле мен амыдыралымдан көрбедим. А чүге дээрге ол совет үеде болза 15 минуттуң кым-бир кижи дугайында очерк бижиир дээрге дыка улуг шылгалда. Ол бисте ам бижиирде дуу мурнакчы саанчы, мурнакчы хойжу, мурнакчы тракторист, тараажылар, черле бо республиканың көдээ ажыл-агыйының шапкынчыларын бижиир, ооң сөөлүнде неделя санында чаа кижини тывар дээрге-ле ол ам дыка улуг даалга болуп турган. Ынчангаштың ол дамчыдылганы канчаар-даа кылып каарга, дөмей-ле кижини бактаар, шүүмчүлээр чүүлдү тывар, черле арын баш изиннеттир кылдыр. 30 чыл иштинде мен бо совет үе дүшкеже чедир эки дамчыдылга-дыр деп чүве дыңнаваан мен, үргүлчү-ле ол четпес-ле боор, тудуу-ла боор. Ынчангаштың ол шүгүмчүлелдиң ачызында мен бөгүн бо чогаал бижииринге дыка улуг деткимчени алган мен, чүс четтирдим деп бо чогаадыкчы эжимге чугаалаксаар-дыр мен. Шүгүмчүлекчилерге база кижи четтиргенин илередип турар болза эки-дир, олар база дөмей бир өске талазындан бичии-ле четпес чүүлдерни база эскерип көрүп болур шей-ле. А бир эвес кижини мактап, бажын сүйүп албайн турган болза, кижи бодунуң четпестерин кайыын билир? Ынчангаштың ылаңгыя ол «Шагаар-Арыг» дээрге бо бистиң республиканың ниитилелдиң сайзыралынга олуртпай даргаларны азы хүн эрттирип ажылдаар даргаларны я бол чагаалар кээр. Бистиң ол «Шагаар-Арыгга» болза почта дамчыштыр эң-не хөй кээр чагаалар «Шагаар-Арыг» болуп турган-дыр ийин. Ынчангаш ол чагааларны дээми аайы-биле шилип алгаштың, кожуун аайы-биле аңгылап, сортулап алгаштың, дараазында кымны шагар, чүү дээш шагар дээштиң, ол чүүлдерни болза ам планнап, бадылап алгаштың, ооң сөөлүнде дем ол обком партияның даргалары база ам анаа орбайн турарлар, «Шагаар-Арыгның» үндүргезин дыңнап турар. Ооң сөөлүнде бистер ол «Шагаар-Арыгның» үндүргезин, бир дарганың четпес талазын бижээштиң, ол кижини ам чүгле ынчалдыр ажылынга четпестерни эвес, дем ол баштактаны аарак, чазыды аарак, көгүдү аарак, ооң үстүнде туруп-туруп четпес чүүлүн база чааш шаптарга шо частышкын-биле дөмей боор ындыг дамчыдылганы кылып турган бис. Ол дамчыдылганы ооң сөөлүнде «Шын бе, меге бе?» дээштиң истилгезин база кылыр, ооң сөөлүнде шын биживес болза, хемчег алдыртыр апаар. Шупту чүве болза факты, барымдаага дүүшкен турар. Ол чүүлдү болза дедир чорударга, ам ол дарга болза оозун эткен, ол дарганың база ажыл-экижээн деп база ол даргалар биске удур харыыны бээрге, дараазында дамчыдылгада ооң харыызын база берип турган-дыр бис. Ынчангаштың бо удуртукчу даргаларның ол «Шагаар-Арыгга» киржилгези база биске дыка эки турган. Чүге дээрге ол чүүл болза эттинген, ам чазгы тардылга болза үезинде келээн, ол дарга болза дүжүртүп, бо чүвени эки алган дээрге, ам ол мактадып база турар аан. Ынчангаштың ол «Шагаар-Арыг» дээрге ол үениң сайзыралынга, черле даргаларның серемчилелдиг ажылдаарынга идигни берип турган деп бодаар мен. Ынчангаштың бо үеде болза ам шүгүмчүлел кылыптарга, черле шүгүмчүлел кылган кижиниң бодунче ол халдаар чорукту мен дыка шын эвес деп бодаар мен. Бо хүнде-даа болза ам ындыг четпес чүүлдер база бар. Шел амыдыралга ындыг дең-дески чүве турбас. Дөмей-ле ажылга канчаар-даа кылып каарга, четпес чүве көстүп кээр. Ынчангаштың ам ол кижини база шуут багай деп база ынчаар чугаалап болбас аан. «Шагаар-Арыгның» баштайгы радиога Хөгжүмүн бир дугаарында салыптарга-ла сактып тур мен, ам-даа ол хөгжүм кээрге-ле кижи иштинде дөмей бодап турар. Ам кымны шүгүмчүлээр ирги деп ындыг бодал кижиге дораан кирип кээр чүве. Ол шагаарларның черле ол сценарий, планын чамдыкта бистер ам журналистерге ол кылып, ону эмеглежип турган улустар база чогаалчылар болуп турар дээн. Салим Сазыгович Сүрүң-оол, ооң иштинде Сарыг-оол Куулар, Олег Эдербечи Сувакпит ол шагаарларны, чүге дээрге дыл-домаа чечен-мерген, каттырынчыг болгаштың, тузай каапкаштың, каттыртып кааптар, ол ындыг байдалче шилиттери дыка берге, ол чогаалчыларның база чамдыкта ол материалдарны бергештиң, шагаарларның сценарий, планын оларга номчуткаштың, а номчуп турар улустар хөгжүм-шии театрының артистери турган. Ол улустар болза шуут мырыңай сценажыткан хевирлер ойнап турган. Ынчангаштың ол дамчыдылганың черле уран аргалары, ол сөс-домаа, оон чедингир байдалы дээштиң, бо ол үеде черле мен ол арга-дуржулга алганым-биле бо хүннерде ындыг сатириктиг, дем ол «Чогаал дейбес бо» деп номну база бижээним ол дамчыдылгаларның ачызы деп бодаар мен. Ынчангаш мен Тыва радиога ажылдап чораанымга черле кезээде мөгейип чоруур мен. Лидия Херлиевна дээрге бистиң республикада тыва дыл дээш база бир сагыжы аарып чоруур улустарның бирээзи. Лидия Херлиевна, амгы үеде тыва дылдың байдалын кандыг деп бодаар силер? Ниити черле улустуң чугаалажып турары, социал четкиде улустуң бижип турары дээштиң. Бо байдалды черле чүү деп бодаар силер? Тыва дылдың угундан, дазылындан хаят көрнүп келирге, чүгле бөгүн эвес, Юрий Шойдакович Кюнзенгиштиң ам өөнүң ишти Дырбак Калбооновна база тыва дыл башкылап чораан ийи дугаар школага, бо чоокку үеде-ле чугаалап орар кижи. Мен башкылап турар аныяк үемде-ле тыва дылдың шагын кызырар, бир кезекте ол тыва дылды мырыңай ол кызырып кааптарга, мен тыва дыл башкылап турган кижи, оон үнгештиң Тываның ном дүрежээзинге болза корректорлап ажылдай берген мен. Ам дыңнап орарымга, ол чүүл катаптап турар. Черле бо тыва дылдың сайзыралы дээштиң, хөгжүлде эвес дээштиң, орта чүүл кижи дыңнавас кандыг чүл деп менден айтырып орар. Ол ам 90 хараажы берген кижи-дир ол. Ам бодап орарымга, черле бо амыдыралдың болгаштың черле бо удуртур-баштаар улустарның ол бурунгаар черле программа деп чүве турар-ла болгай, чижээлээрге, ам 2025 чылдан 35 чылга чедир чүнү кылырыл дээн хевирлиг кылдыр. Ол ындыг чүүлдү болза ам эки сайзырадып албаан хевирлиг улус-тур бис ийин. Ынчангаштың ооң соонда ам ол тыва дылдың сайзыралы черле ам совет үеде болза ам, мен ам дыка эки билип тур мен, тыва дыл дугайында башкылаашкын ол үеде база кызырылда турганы-биле хоорайның болгаштың черле бо даргаларның ажы-төлү колдуунда орустаар ийик чоп, бөгүн-даа тыва дылын билбес. Ынчангаштың ол улустуң ажы-төлдери, ол улустуң ажы-төлдериниң ажы-төлдери ам каш дугаар салгалдыр санап көөр болдуңарза, ол улустар болза ам тыва дылды болза ынчалдыр ол боттарының ол амыдырал аайы-биле ынчалдыр ижиге бергени-биле ам чамдык кижилер болза тыва дылдың херээ чок деп бодап турар. Ынчаарга ам ол тыва дылдың херээ чок деп бодап турар улустар ол ам черле ниитилелдиң артынче, мурнунче көрбейн турар улустар деп бодаар мен. А бир эвес тыва дылдың сайзыралы деп ол үе-үе аайы-биле тургустунуп келген айтырыгны бистиң ам бир дугаар профессорувус, дыл талазы-биле Шулуу Чаргал-оолович Сат болза 1980 чылда тыва дыл сайзыралының дугайында 15 мүнүттүң дамчыдылгазын кылып турган-дыр ийин. Бистер ол дамчыдылганы та чүге арттырып албаан, ол кижиниң оозун чүге черле угаанывысче, ол парлагаже-даа угландырбаанывыс бис? Ол башкы тыва дылды келир үези дээштиң дамчыдылга кылып турган-дыр ийин. 1980 чылда-ла. Ынчаарга ол айтырыг болза, ол профессор чүнү болза бурунгаар көрүжү-биле моон соңгаар 2000 чылда, 2000 соонда кандыг кижилер канчаар чугаалай бээр апаарыл деп чүүлдү баш бурунгаар билгештиң, тыва дылды өөрениили деп дамчыдып турган. Ооң соонда ол орус дыл кырынга, чижээлээрге, дем Бегзи башкы, Адын уттуп олур мен. Ол башкы болза база «Мы учим тувинский язык» дээштиң эге класстарга орустап ол чугаалааштың, оон ол уругларга тывалап, ол дамчыдылганы уругларның боттарынга чорудуп турган аан. Уруглар боттары чорудуп турган, сценарий, планын бижип бээрге, ол орус болгаштың тыва дылга 15 минуттуң дамчыдылгазы турган сөөлүнде, ол дамчыдылганы база ол Шулуу Чоргаалович сат чок апарган сөөлүнде ол дамчыдылга база чиде берген. Чүге дээрге ол тыва дылдың сайзыралы дээш сагыш аарып чораан улустар, ол дамчыдылганы мен база кылып турган болгаштың, 90 чылдың сөөлзүредир бо литература фондузунуң база директору тургаштың, Кызыл кожуунга, бо кожууннарга тыва дылдың байырлалын үргүлчү эрттирип, ол улустардан дем ол шаңналдарны кылып алгаштың, ону эрттирип турган мен. Кыдыындан эртемден эвес, бо мындыг кижи мындыг чүве чорудуп турар дээн чугаалар база турган. Ам бөгүн дыңнап орарымга, тыва дылды тургузуп каан, тыва дылды кылып каан бо чаңгыс чогаалчы Александр Александрович Даржай дээш, чүгле ону чугаалаар апарган. Херек кырында ол кижиниң мурнунда тыва дыл дээштиң дыка улуг шимчээшкиннерге киржип турган улустарның аттары бар-ла болгай. Ам бо үеде улустар ынчап барган: мактаар кижизин дээрге чедир мактаар, бактаан кижизин черже киир бактаар. А чүге ындыг болуп турар чүвел дээштиң, чүге чаңгыс Александр Даржай ол ону болза кылган, ону болза көдүрген кижи болуп турар чүвел? Ол ооң мурнунда болза ол тыва дыл дээштиң дыка хөй шимчээшкинге мен бодум база киржип, ооң соонда ол депутаттар база киржип турган болду ийин ол ажылга база. Чүге дээрге дем Таисия Болстаевна-даа киржип турду, Чечек Түлүш-ооловна Сагды-даа киржип турду. Ооң соонда ол тыва дыл дээштиң Кадыр-оол Алексеевич база ол ийи дугаар школаны тургузарынче база идигнеп берип турду. Мээң баштай кайгаан чүвем, мен ам көвүдээ сорго өскен кижи-дир мен. Маңаа келгештиң, радиога ажылдай бергештиң, а чүге чаңгыс тыва дылдың школазы турар чүвел, орус дыл кырында школалар дыка хөй ышкажыл деп. Ам бөгүнгү хемчегни ынчаар алыр болза, орус дыл кырында өөренип турар өөреникчилер саны көңгүс оранчок куду-дур ийин. Пайызын алыр болза. А хоорайның школачылары болгаштың, районнуң келген школачылар болза, ол чээрге 15 дугаар школада, Кызылдың 7 дугаар школазында шупту тыва уруглар ышкажыл. А бир эвес статистика талазы-биле алыр болза, ол уруглар айтырар болзунза, сээң бо национальностуң кымыл деп айтырар болза, ол кижи мен Россияның хамаатызы мен деп бодалы-биле, мен орус кижи мен деп бижип турар аан. Ынчангаштың доостуң ол статистика талазы-биле сан-чурагайга база чидип болур ышкажыл ийин. Ынчангаштың бо уругларны мен Россияның хамаатызы мен, мен болза үндезин тыва кижи мен деп чүүлдү ол уруглар медереп билбейн турар дийин. Ынчангаштың дүүн чаа Сокпак школазынга мен бодап орарымга, ужурашкыларда ындыг чогумчалыг, шын болгаштың утка-шынарлыг, эстетиктиг, культурлуг ужурашкыларны эрттирер болза эки, улуг-даа, бичии-даа аныяктар-даа ортузунга. Дүүн мээң ол Сокпактың көдээ культура бажыңынга бүдүн клубту долдур школачылар чедип келген. Шуут мен дыка амыраан мен. А ынчаарга мээң-биле кады Тываның чечен чогаал шинчилекчизи, критик Родион Маадыр-оолович Доңгак сөс алгаштың, ол кижи дыка кыска үениң дургузунда эң-не билдингири-биле, тодазы-биле уругларга боданып кээри кылдыр бо мындыг айтырыгларны уругларга чугаалап бээрге, шуут шимээн-даа чок, уруглар дээрге шуут ана улуг тынып дыңнап орар чүве ийин. Чүге дээрге улустуң медерелинге ол кижи оттуушкунну берип турар ышкажыл. Ынчангаштың анаа ындыг шүлүк номчуп кааштың, анаа ындыг чиг азы бодунуң дугайында бодун мактаар ужурашкылар эвес, а ниитилелге, бо сайзыралга ужур-уткалыг мындыг ужурашкыны эрттирер болза эки деп чүүлдү дүүн чаа бодап ордум. Чүге дээрге Родион Доңгак бир дугаарында башкы кижи-дир, ийи дугаарында чогаал талазы-биле эртемден, черле бодунуң амыдыралын, чуртталгазын бо тыва дыл дээштиң, келир үениң уругларының черле салым-чолу дээш ажылдап чоруур. Мен бодаарымга, Родион Доңгак ышкаш мындыг кижилер анаа улустар ортузунга лекциялар номчуур болза эки аан. Ол дүүнгү лекциязы болза, ол кижиниң чүгле 10 минут иштинде чугаалаан чүвези, ооң соонда дем ол библиотека ажылдакчылары безин, бис безин ол ынчалдыр боданытпас-тыр бис деп, шын боданырның аргаларын берипкен ол кижи, ол башкы. Шак мындыг ужуражылгаларны уламчылаар болза эки-дир бе, шупту өөредилге черлеринге, школаларга дээштиң аан? Мен эрткен неделяда Тыва Республиканың чогаалчылар эвилели-биле ол литература фондузу база ол чуваш чогаалчы база чедип келген харын. Ынчаарга ол Тыва Республиканың Дээди Хуралының хуралдаар залынга депутаттар бис каттышкан хурал эрттирген бис. Чүге дээрге ол хуралды ол депутаттар база чогаалчыларын деткип, мындыг хемчеглерин чорудар, баш бурунгаар планнарны дээштиң, ол чүүлүвүс база дыка ажыктыг болган аан. Ынчаарга ам чонче канчалдыр бээриниң аргаларын ол депутаттар база черле мен бо хүнге ынчап турган ол депутаттарга өөрүп тур мен, чүге дээрге ам ол республиканың күрүне архивинге ажылдап орган ол директорувус база депутат апарган, ооң соонда бо мында алайдап турар депутаттар тыва дыл дээштиң бо черле кандыг аргаларны, кандыг аргалар-биле ажылдаарын дилеп турар. Ынчангаштың хөй-ниити организациялар-биле баштай мындыг төгерик столдан чорудуп алгаштың, чүү дээш, кандыгыл, сорулгазы кандыгыл, келир үеде ооң перспективези кандыгыл, чүнү чедип ап болур бис дээн айтырыгларны черле сайгарып алгаштың ажылдар чорудар болза, ол чогумчалыг деп бодаар мен. Анаа келгештиң, шайлааштың, байыр чедиргеш, бир кижини шаңнап кааш, тарай берген дээрге ол ажыл эвес деп бодаар мен. Ынчаарга мындыг чүүлдү чүү деп бодаар-дыр силер, Лидия Херлиевна? Сөөлгү үеде эскерип турарга, тыва ырылар хүн бүрүде үнүп турар деп болур аан. Дыка хөй ырлар хүн бүрүде үнүп турар, чамдык бо ырларның хөй кезии, ам чамдык кезии болза чаңгыс хүн дургузунда чурттаар чуртталгалыг деп болур бе? Бо талазы-биле шагда Совет Эвилелиниң үезинде болза ыры бүрүзүн сценаже үндүрерде, ону уран чогаадыкчы чөвүлел шиитпирлээр турган: бо ырыны үндүрүп болур, бо ырыны үндүрүп болбас дээн чижектиг. Амгы үеде бо талазы-биле айтырыгны, бичии ажылды күштелдирер болза, кандыг деп бодаар силер? Мен бодап турарымга, бо социал четкилерде болгаштың, оон бо сотовый телефон таварыштыр кым бир кижи бодалгаш, боданып алган ол чиг бышкан шүлүүн бижиптерге, ол композитор кижи ам сөс-биле ажылдап билбези-биле, аңаа аялганы харын чараш кылдыр чогаадыпкан дижик. Ол аялгазын сөстүң утказынче хандыр бодавайн, ол ынчалдыр ол ажылдың түңнели-биле бо чүве шуут мырыңай калбара берген деп чугаалап болур. Ынчаарга бо улустарны бистиң болза бо көрдүнүп турары, бо хүннерде ындыг чүүлдү болдурбазы-биле аныяк авторлар-биле сырый ажылдааштың, оларга сөс-домакты канчаар шын ажылдаарын өөредириниң дугайында семинар Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң нам даргазы Саяна Үндүр чорудуп эгелей берди шей. Ынчаарга ол ажылдарны черле бо эгелеп чоруур авторларны көрүп турарымга, анаа-ла бир-ийи шүлүк бижиптерге, дуу ол шаңнал-макталды берген, ол кижини болза чогаалчы кылдыр адай берген, бо чүүл болза бо шын ажылдаарынга шаптараазын болуп тур деп бодаар мен. Чүге дээрге эрге-дужаалзырак, ашказыырак, байыскап алыксаар ындыг хөөн бодалдар черле мурнап турар бо хүннерде. Ынчаарга шын ажыл-чоргааны, шын аныяктарны углап алыры дээн ажылдарны дем чаа чугааладым шээй. Родион Доңгакты бо сөс-домак-биле ажылдап чоруур аныяк авторлар-биле школаларга лекцияны чорудар болза эки-дир деп. Чүге дээрге ол кижиниң чаңгыс 10 минут иштинде чугаалаан лекциязы кайы хире дээштиң болганын мен бодум безин шуут оон өөрединип ап олурдум. Ынчалдыр чугаалаар болза эки-дир, ындыг угланыышкын-биле чугаалаар болза эки-дир деп. А ол улустарны ону ынчаар биживеңер, силерниң ооңар шын эвес-тир дээш алза, ол шын эвес тайылбыр болуп турар аан. Ынчаарга ол кижиге айтып бээр, ол ужур-утказын билиндирип бээр ындыг өөредиглиг болгаш кижизиг ажылдар херек-тир ийин. Ынчаарга демги чугаавыска уламчылай мен ол айтырыгны чедир албайн барган-дыр мен. Тыва дылды чугааланыр, тыва дылда арыг чугааланыр улустуң саны хөй кылдыр кандыг ажылдарны күштелдирер болза экил? Уруглар садындан тура эгелээр бе, школадан тура тыва дылдың шактарын өстүрер бе, өг-бүледен дээштиң? Канчаар ону шиитпирлээр болза эки ирги? Ол ам кижизиг айтырыы дээрге бир дугаарында өг-бүлелерден хамааржыр. Дүүн база ол Родион Доңгак бо айтырыгның чылдагааны кайыын үнүп турарыл деп мени дыка эки тайылбырлап берди ийин. А чүге дээрге бистиң совет үеде ындыг ийик чоп, орустаан кижини, орустап чугаалап турар кижини тергиин кижи кылдыр көөр турган, орустаары шоолуг эвес, чеге кижини бодаар херек чок кижи кылдыр көрүп турган. Ынчаарга ол ындыг көрүүшкүн-биле ол эрткен үениң кырган-авалары деп чугаалап турду Родион Доңгак. Ол бичии уругларның уруглары-биле аажок орустажыр, ооң соонда ам ол улустар болза ол үеде ынчаар орус дылды болза билир кижи, орус дылды болза ол ынчалдыр чугаалаар кижини болза тергиин кижи кылдыр көөр турган болза, ам бо үеде ам ол чаңчыга берген-биле, ол бодалдары-биле ол ынчаар чугаалажып турар деп аан. Ында бир чылдагаан база бар, ол чылдагааннарын тодадап ап бис аан. Силерге ам бо автобуска суг болза чоруурга, ам чамдык улгады берген херээжен улустар автобуска кирип кээштиң, бо үеде ам бичии-даа уруглар болза, ам улустуң кадыкшыл байдалы аңгы-аңгы болур. Тур дээштиң, ол кижини көскетпестиң, санденге олуртуп аар аан. Ынчаарга ооң сөөлүнде ол бичии кижи ол улуг улустарга хомудай бээр аан. Чүге дээрге бир эвес ам санденге олурткан кижи болза, кай ам, оглум, туруп берем деп мындыг эвилең-ээлдек сөстер база чидип турар апарган. Улуг-даа кижилерде, бичии-даа кижилерде хөректежип чугаалажыр, хөректежип бо көржүр чүүлдү мен бо дача аразынга чоруп турган автобуска үргүлчү-ле көөр чордум. Чүге дээрге бо кырган-авалардан база дыка улуг хамааржыр-дыр ийин. Ол кижиге оон кээршейин, кайда улуг кижилер багай алдынар болдур, ында аныяктар багай алдынар деп үлегер домак база бар-ла болгай. Шын. Шын-дыр эле. Ам бир эвес долгандыр улуг кижилер арагылап турар болза, бичиилер ол улусту болза көрүп өзүп кээр. Ылаңгыя чүгле кижилер эвес, дүүн чаа Экер-оол Мариничиниң бажыңынга чорааштың, бистер ындыг угаан-медерел талазы-биле окур-сайзырал дугайында чугаа кылып орган бис. Ам Экер-оол Мариничиниң чугаалаан чүвези, Украинага чоруп тургаштың, ыт, бо тыва оолдар болза аңчы-малчын болгаштың, ыттарынга дыка ынак, ыттарын чемгерер аан. А ол ыттарны чемгерип турарга, ол оолдар-биле кады дайынче баргаштың, дуу оон кайыын ол ужар-тавак сыгладыр чоруп орарын ол ыт билип каапкаштың, дораан медээлептерге, ол оолдар серемчилелди болза оон ап турган бис деп чугаалаар. Ынчаарга бо кижиниң ол мээ-медерели чүгле кижилерде эвес, дириг амытаннарда бойдуста-даа бар-ла болгай. Бир эвес психология талазы-биле алыр болза, долгандыр бойдус-биле харылзааны шын чорудар болза эки. Дириг амытаннар-биле бо черле бо тайгада арга-арыг, бо дириг бойдус дээрге бо бистиң тынып турар агаарывыс, ол хүнден кээп турар энергия, бо шупту бистиң организмивисте бар, тудуш болуп турар-дыр ийин. Тыва дылдың сайзыралы безин бо өг-бүледен, төрээн чуртунга ынаандан, төрээн чуртунга бертингенден, агаар-бойдуска моон база хамааржып болур шейле. Ам тыва дылга уругларны ол сонуургалын оттуруп аар болза эки. Ол чараш сөс-биле бир чүвени чарашсындырыптарынга, ол кижи чарашсына бээр. Ынчангаштың чарашсынар, ол чараш чүүлге ынак болуру дээрге-ле ол дыка дүрген ол кижиниң медерелин оттуп кээр чүүлдер ындыг болуп турар аан. Ана ол кижини сен билбес сен, сен мындыг сен, сээң оруктарың багай, сен мындыг сен деп чүүлдер ол шын эвес деп бодаар мен. Чүге дээрге ол кижи медерел талазы-биле ам дуу ол корт-мурсайтты-даа алыр болза, чижээлээрге арыны-даа алыр болза, диплом албаан шейл ары чигирин, кайы чечектен канчаар чыып аарын билир-ле болгай. Ынчангаштың ол ээримтиниң уяларын көөр болза, ол ээримтиниң уяларының хээлери база аңгы-аңгы болур. Олар база диплом дооспаан, олар база бижик-билиг өөренмээн, а бойдустан өөренип турар болгай бис. Чараш деңнелге болду. Лидия Херлиевна, ам силерни бо «Тываның херээженнери» деп ном болуп турар. Мону база сонуургап тур мен. Билир мен, силерни херээженнер эвилелиниң бир кол активчи херээжен кижизи деп республикада. Бо дээрге «Тываның херээженнери» дээрге Тыва радиога ажылдап тургаштың, ынчан ындыг чүүл турган: кижи пенсия назын чедип олурда-ла, сени ам кызырылдаже үндүр октаар бис, сээң херээң чок дээн ындыг чүүлдерни меңээ ол шүүмчү кылган санда-ла кыжанныг хевирлиг чугаалаар турган. Ооң иштинде мен боданган мен, а мени эртен бөгүн үндүр октаптар болза, бо бижип алган очерктеримни канчаар чоор деп бодааш, январьның каникулунда чанмайн, ол Тыва радионуң ол сандайынга удуп тургаштың, шуп-шупту бижип турган очерктеримни 22, мында болза, алыр болза, бо номда 22 чүс чылдың алдарлыг херээженнерин адырлар аайы-биле, көдээ ажыл-агый, эмнелге талазы-биле, культура талазы-биле, ылаңгыя бо Анчымаа Тооканың, Тамара Норбу дээштиң, ол даргаларның 1929 чылда Тывага херээженнер шимчээшкини эгелээнде, аныяк кыстар тургаш, ажылдап эгелээн үезинден бээр бодум ол архив материалдарын номчуп тургаштың, ооң иштинде Тыва радио дамчыдылгаларын кылырда, архив материалдарынга ыяап-ла даяныр апаар, эртем-шинчилел хевирлиг ол угланыышкындыг ажылдаар болган соонда. Ынчангаштың мен бо номда 23 чылдың херээженнерин шуптузун чыып бижээштиң, адыр аайы-биле, тудуг талазы-биле эң-не мурнакчы херээженнер чыггаш, ооң соонда дараазында орденниг, Тываның орденниг херээженнери деп чүүлдер бижидим. Ында дээрге ам ол дайын киржикчилери, ооң соонда бо Даш онукчулары, сөзүредир ам бо хүнде ана «Чуртталганың ховулгаазы» деп номда өг-бүле, ада кижи, ооң соонда бо харын уругларның чаш назыны, ол өөрүге, кижиге талазы-биле холбашкан, база ол ышкаш мында тыва дылдың бөгүнги силерниң ол көдүрүп турар чугааларыңарны мында канчаар эдилеп турарывысты бо номда ам бижээн мен. Бо номну болза ам Красноярскиниң типографиязынче чорудупкан, бо болза ам бо баштайгы дем ол дыңнадыг ном болза, бодумнуң холумда болза, бо мында-ла үнүп келген чүве. Ынчангаштың бо номну бо өг-бүле чылынга тураскаадып, тыва дылга тураскаадып, ооң соонда черле бо хүнде ажылдап чоруур мурнакчылар дугайында бо өгнүг болгаштың чуруктуг ном-дур. Өртээ болза дыка аар болуп турар чорду. Мен ам бо ол талазы-биле ам деткимче бисте чок болганы-биле ол ындыг номну үндүрүп аары дыка берге болуп турар-дыр ийин. Ынчангаштың бо ном арай саада үнер боор деп бодап тур мен. Харын ам сигнал изимдарын акпа мен чедир акша төлевес болзам, ол ном база ам чыдып болур-ла болгай. Ынчангаштың мээң ам угланыышкыным эртемденнер-даа талазы-биле, чогаалчылар талазы-биле, журналистер-даа талазы-биле, ону бо депутаттарның кандыг угланыышкынга ажылдап турарын кижи анаа ынчалдыр бо күрүне ажылында ажылдавайн турар болза, хөй-ниити ажылында ажылдап чоруур кижи кымнар эки ажылдап турарыл, кымнар канчаар кылып турарыл деп чүвени кижиге каракка дыка көскен. Ынчангаштың бо чаа ажылдай үнүп келген депутаттарын мен черле мактаксап турар чордум. Ол улустарның сонуургалы мурнуку ажылдап турган улустардан көңгүс угланыышкыны болгаштың, олар ам дээди эртемниг болурда, эртем-шинчилел ажылдарын чорудуп турар эртемденнер болуп турар. Ынчангаштың бо Тываның журналистиказынга база ындыг Россия деңнелиниң сайзыралы азы Башкирияда, Татарстанда, Якутияда чүге мындыг деңнел бедик турарыл дээрге, ында эртемденнер углап турар дийин улустарны. А мында дээрге төргүл-төрел, таныш-көрүш азы чоок кижи мындыг улустарны салып аарга, ам канчаар ажылдап турарын, кижи оларны ам чүнү кылып кааныл, чыңдың туразында чүү чаартыны бергенил, кайы ам дуу кудумчуда кандыг чаа чүве барыл деп, дүүн сукпакка чорааштың, тыва дыл талазы-биле үлегер домактарны остановкаларда, автобус доктаамында азы баан беш школада бижиктерин канчаар чарыштыр бижип кааныл дээштиң, бистерге ол чүүлдер үргүлчү көскү болуп турар. А чүвени эскербес улустар ооң бижии бар-даа болза, чок-даа болза, кылаштажып эрте бээр болгай. Оон эскерер чүве чок боор, чүге дээрге ол кижиниң бодалы өске талазында чоруп турар. А ол кижиниң бодалы бодунуу-биле, амыдыралды база өске бодунуу-биле көрүп чоруур. Ынчангаш мында бо депутаттарга мен черле мактаксап турар чүвем, келир чылын бо чогаалчылар-биле, оон бо чонче ынчаар үнүүшкүннерни черле хөй-ниити организацияларның улустары-биле сүмележип тургаш, төгерик столда эрттирип тургаштың, черле чаа чүүлдер көстү бээр боор деп дыка идегеп турар мен. Ам мында чаагай ужуражылгавыс безин дыка бисти сорук киирген, хей-аът киирген, ынчангаштың бо Дээди Хуралдың депутаттары черле ам мен бодаарымга, бо уругларже, ылаңгыя бо уруглар чогаалынче сагыш салыр болза эки. 1980 чылда-ла Салим Сазыгович Сүрүң-ооловтар уругларга таптыг чогаал чок, 2000 чылда ол уруглар кандыг дылдыг үнүп кээрин, ооң соонда кандыг дылдыг үнүп кээрин, чогаал чүге биживес-тир уругларга деп турар. Ол айтырыг бөгүнге дээр чыткышаан, бир эвес литературлуг премияның шагдан тустур дээр болза, ол үнүп келген ном ажыктыг бе, дээштиг бе, кайы хире чурттап болур номул деп, ол номга шаңнал-даа тутсур болза, оргкомитет, комиссия ону хүлээп алгаштың, шыңгыызы-биле ол анализтеп көргеш, ындыг черлерге шаңнал тутсур болза эки деп бодаар мен. Чоокта чаа болза бо Кызыл хоорайның мэриязы бир чогаалчыга 100 000 акша берипкен дээрге, ооң чүвезин дыңнап орарымга, ол база ындыг эреңгей шаңнал болуп турар деп. Мен ону ажыы-биле чугаалаксаар мен, чүге дээрге ону кым көрген, кайы комиссияга ажылдаанын, каш кижи конкурска киришкенил деп ындыг чүүлдер болза чок болуп турар-дыр ийин. Ынчангаш бо даргаларга эп чок апаар, ынчангаш бо черле шаңнал тыпсырда, ону шүүп-шүүп алгаштың, Эртен-даа орта ол кижини чүү дээш шаңнаар деп айтырыг турбас кылдыр, шыңгыызы-биле шаңнал-мактал-даа тыппырда, бо күрүне чергелиг акша-көпеек-биле үндүрүп турар номнуң салым-чолу уругларга дээштиг бе, ол чогаал дээштиг бе, ниитилелге дээштиг бе деп чүүлдү көрүп тургаш үндүрер болза эки. Ынчангаш мен ам келир чылын суг болза литература премиязынга ясли-садик назылыг уругларга, оон школачыларга, аныяктарга дээштиг номнар ылап-ла ол кижиниң ол номун номчупкаштың боданы бээр кылдыр ындыг номнарны үндүрер болза, ана чогаал бижиирде премия алырынче шургуур болза, ам бисте шуут агаар суг дег чешпейн турар чүүл болза, уругларга чогаал болуп турар. Ынчангаш бо улус өөредилгезиниң яамызының сайыды-даа болза, ол айтырыгже кичээнгейни салыр болза эки. Ол сөөлгү үеде көдээ ажыл-агыйның болгаштың Мөңгүн-Тайганың, Бай-Тайганың улус өөредилгезиниң бо сайыттарын удаа-дараа салып турары дээрге-ле бистиң амыдыралывыстың сайзыралынга база ол дыка улуг дээш чорудуп турар ийин. Чүге ол кадр айтырыы Тыва Республикада дыка кошкак деп бодаар мен. Чүге дээрге кадр айтырыын шагда-ла өөренип көөр турган, ол база эң-не мурнуку одуругнуң, ол бир эвес дайынга болза, бир дугаар фронтуже кирер ол шей кадр айтырыы. Ынчангаштың кадр айтырыынче черле кичээнгей салыр болза эки. Ол кым бир кижини улуг дүжүлгеге олуртур дээнде азы депутат кылдыр соңгуур дээнде, кандыг-бир сайзыралды, көдээ ажыл-агыйның сайзыралын болза, мен ам шаңнал-макталдар суг наадымда тыпсып турарга, Мөңгүн-Тайгага болза, ол каш чыл бурунгаар кадарчы кижиге моторлуг хирээ тутсуп берген-дир. Ол кижиниң ам чурттап турар черинде арга-арыг өспейн турар болгай, ол хирээ ол даш хирээлер эвес. Ынчангаштың ол кижиге чүү херек турганыл, ындыг чүүлдерни болза ам черле өөренип көөр болза эки-дир, өөренип чурттап турар аайы-биле ол кижиге ылап-ла чүү херек ирги деп чүвени боданып алгаштың тутсур болза эки. Ам шаңнал-мактал дээрге база ам ындыг утка-шынары курлап турар. Мээң ана бодумнуң хууда көрүжүм-дүр ам, ол дээштиң улустар база ам билиирге бербезин деп бодаарын дилеп бар-дыр мен. Шын боор, ийе, шын боор. Ам бо-ла бистиң бо тыва үнүп турар ырылар дээн чижекте, ол дээрге ам чүнү кезээши, ийе. Ол шаңнал-мактал дээрге база бир аңгы кезээ, силерниң чугаалап турарыңар шын боор деп чүүлдүгзүнүп тур мен. Четтирдивис, четтирдим. Бистиң студияга келгениңер дээш, солун чугааны кылып бергениңер дээш. Бистиң бо кылган чугаавыс черле аныяк өскенге, школа назылыг уругларга, база улуг-даа улуска дээштиг боор деп идегеп, билип тур мен, бодап тур мен. Ынчангаш силерниң уран чогаадыкчы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База силерниң чогааткан шүлүктериңер чырыкче хөйү-биле үнүп, бисти, номчукчуларны, өөртүп-ле туруңар. Четтирдим улуу-биле. Чогаалчыларның гонорар албайн турар, солун-сеткүүлге чүнү-даа бижиирге гонорар албайн турар совет үези болза бистиң-даа хандырып турган, бөгүнгү үеде болза мен ном-даа бижип каарымга, солунга материал-даа бижип каарымга, мен өртек-үнем чок ажыл кылып тур мен-дир мен. Ынчангаштың бистиң бо Тываның чогаалчылары ном үндүргештиң өре-шереге дүжүп турар. Оон Тываның чогаалчыларының олурар оран-савазы бөгүнге дээр чок болуп турар. Ынчангаштың бо айтырыгны мен черле чазак деңнелде көөр кылдыр күзеп чоруур мен. Силерге гонорар бербейн турар бе? Солунга гонорар бижип каарга, ында көрдүнген боор эвес бе, кандыг? Ол ам бюджет акшазын, чылдың бюджет акшазын олар ам санап турар, чүү дээштиң бюджет акшазын камгалап турарын. Ол чижээлээрге ам солун-сеткүүлге суг болза, чогаалчылар суг болза гонорар албайн турар. Ынчангаштың бистиң акша алыр черивис чок болгаштың, чогаалчылар ам дыка ыт-шимээн чок бижиттинип орар. Мен ам ыт-шимээн чок олура албас-тыр мен, ынчалдыр бир чүвени шүгүмчүлей бээр, шак арага мени чалап берип каан хевирлиг. Четтирдивис, Лидия Ферлиевна, силерниң бо чугааңарны болза улустар чогуур, ажыл-агыйдыг улустар дыңнаар боор деп идегеп тур мен. Байырлыг. Четтирдим улуу-биле.